Si nos ta parti di Aruba, tur cos no por ta pabou so, dus tambe tin cu corda di pariba. I think for give it a chance, give San Nicolas an opportunity that they could really feel part of Aruba by celebrating the Flag Day. Mi ta kere pa cultura ta normal cu nan lo kier pa e keda pabou, si, pero si nos kier wak un diferencia, tambe nos tin cu share the culture. And dus pa trece aki nan na San Nicolas, mi ta haya cu si, ta algo hopi tremendo, especialmente cu otro actividad nan cu nan kier hasi cu e mural, e pintamento, dus pa hasi dos celebracion den uno, pa e comienso di e proyecto pa Bernastraat. Mane, mane, nos sinti cu bay te e bon pa have fun pa nos dia. E ta mas facil pa yega. San Nicolas ta parti di Aruba tambe. Dus mi ta haya cu ta super y cu si sigui tambe, asina nan no hasi e tur aña, pero cada pasa 2 aña, share cu pabou y pariba, tambe lo ta hopi bon. So that we also can feel very much a part, not the Pariba Brug or Pabou di Brug. We feel completely part of Aruba with this celebration. Mi ta haya cu 18 di maart ta algo cu full Aruba ta celebrando. Dus mi no ta haya cu ta algo fout cu nan ta bisa cu nan kier celebr'e pariba. Dus si full Aruba bin pariba e aña aki, e ora ey ta the start of something great. Pasobra nos kier rebiba San Nicolas, dus con mas miho cu algo cu ta bini, cu ta 18 di maart, celebrando Aruba completo. Dus mi ta haya cu hasta si e ta parti di pabou of pariba, ta un bon representacion pa Aruba completo, mustra cu nos ta uni. Then whatever part of Aruba we're celebrating, we're still celebrating Aruba together. Ah, wel, sa cu m'a wak cu riba Facebook a bin cu un polemica, pero semper nos a bisa cu San Nicolas tambe ta parti di Aruba, ta parti di nos celebracion cultural ta di San Nicolas tambe. Kiermen e biaha aki gobierno a dicidi pa haci esaki pariba na Carnival Village, unda tin un caminda, unda por pone un stage, unda hende por sali cu nos por tin e festival, mi no ta wak unda e problema ta sinta, pasobra San Nicolas tambe ta parti di Aruba y nos tambe ta parti di Aruba su cultura.